في مثل هذا الشهر العظيم كان الإسراء والمعراج للنبي صلى الله عليه وسلم. Di bulan ini juga terjadi satu kejadian yang besar terhadap Nabi Muhammad, yaitu Isra dan Mi'raj. الإسراء إلى بيت المقدس وقد صلى بالنبيين هناك. Nabi diisrakan dari Masjidil Haram menuju ke Baitul Maqdis, dan di situ Nabi SAW bertemu dengan para anbiya ada di sana. ثم المعراج إلى السماوات السبع. Kalau Mi'raj, Nabi naik dari Baitul Maqdis sampai menembus 7 langit dan ke Sidratul Muntaha. وقد رأى الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Beliau bertemu para anbiya, para nabi-nabi Allah ada di dalam Isra dan Mi'rajnya. في السماء الأولى أبونا آدم عليه الصلاة والسلام. Langit pertama yang ditemui oleh Nabi Muhammad itu Nabi Adam alaihi salam. في السماء الثانية ابني الخالة سيدنا عيسى وسيدنا يحيى بن زكريا عليهم الصلاة والسلام. Ada di langit kedua bertemu 2 nabi, ada Nabi Yahya dan ada Nabi Isa alaihi wassalam. في السماء الثالثة رأى سيدنا يوسف أوتي شطر الحسن عليه الصلاة والسلام. Dan di langit yang ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf yang sangat tampan rupanya. في السماء الرابعة رأى سيدنا إدريس ورفعناه مكانا عليا عليه الصلاة والسلام. Dan di langit keempat bertemu dengan Nabi Idris yang diangkat di tempat yang luhur, yaitu langit yang keempat, Nabi Idris alaihissalam. وفي السماء الخامسة رأى سيدنا هارون عليه الصلاة والسلام. Langit kelima bertemu Nabi Muhammad dengan Nabi Harun alaihissalam. وفي السماء السادسة رأى سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام. Langit keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. وفي السماء السابعة رأى سيدنا الخليل إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Di ketujuh bertemu Nabi Al-Khalil, Khalilullah, Nabi Ibrahim alaihissalam. وقد بلغكم وبلغنا السلام من سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Nabi Muhammad menyampaikan sudah kepada kita salam Nabi Ibrahim untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول يا محمد أقرأ أمتك مني السلام. Nabi Ibrahim berkata kepada Nabi Muhammad ketika bertemu, sampaikan kepada umatmu salamku untuk mereka, wahai Muhammad. وأخبرهم أن الجنة قيعان. Kasih tahu, wahai Muhammad, kepada umatmu, kata Nabi Ibrahim, surga itu sangat subur tanahnya. وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Kasih tahu umat kamu supaya sergap selalu tanggap menanam di tanah surga yang subur itu. Tanamannya bukan beli bibit, tapi bacaan subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. فكل من قالها مرة كانت له شجرة في الجنة. Berarti setiap kita membaca itu sekali, kita punya satu pohon ada di surga. Kamu menjadi pemiliknya, sudah ada di sana. في تلك الليلة العظيمة فرض الله علينا الصلاة. Dan di malam itu, malam Mi'raj, Allah wajibkan kepada kita sholat 5 waktu. وهي أعظم ركن من أركان الإسلام بعد الشهادتين. Sholat adalah rukun yang paling agung setelah membaca kalimat syahadat daripada rukun-rukun Islam. وقد جمعت جميع عبادات الملائكة. Sholat ini adalah mengumpulkan semua ibadah malaikat. Dikumpulkan macam-macamnya ada di sholat kita. في تلك الليلة النبي صلى الله عليه وسلم رأى الملائكة يعبدون الله عز وجل، منهم الراكع ومنهم القائم ومنهم الساجد ومنهم الذاكر، فتمنى أن تكون هذه العبادات كلها لأمته. Ceritanya Nabi melewati para malaikat yang lagi beribadah kepada Allah. Ada yang lihat sama Nabi, ada yang ruku, ada yang gia, berdiri, ada yang sujud, ada yang duduk, ada yang bertasbih, ada itu. Nabi berharap, waduh, gimana umatku ini bisa melaksanakan ibadahnya para malaikat. Maka Allah perintahkan untuk melaksanakan sholat. فأكرمه الله بهذه الصلاة وكانت 50. Maka Allah memuliakan umat Nabi Muhammad ini dengan diperintahkan untuk melaksanakan cara ibadah para malaikat, yaitu dibentuk dalam sholat. Asal mulanya 50 kali sholat sehari. ثم خففت إلى 5 صلوات بثواب 50 صلاة. Tapi akhirnya Allah meringankan sampai turun menjadi 5 sholat. Cuma pahalanya ditetapkan yaitu 50 sholat.
فلنحرص على أداء هذا الركن العظيم في المسجد. Karena itu kita harus betul-betul perhatian dalam melaksanakan kewajiban yang satu ini, dan laksanakanlah kalau bisa ada di masjid. في الصف الأول النبي صلى الله عليه وسلم دعا للصف الأول 3 دعوات وباقي الصفوف دعوة واحدة. Apalagi khususnya dilaksanakan di shaf pertama, karena shaf pertama ini Nabi mendoakan 3 doa yang tidak didoakan kepada shaf yang kedua dan seterusnya. مع تكبيرة الإحرام تكبيرة الإحرام صفوة الصلاة. Dan syaratnya bukan masbuk ya, syaratnya dia tadi itu takbiratul ihram bersama imam. Imam takbiratul ihram langsung dia meneruskan Allahu Akbar takbiratul ihram, tentunya bersamaan dengan niat. ومع السواك. Dan melaksanakan dengan siwak. قال النبي صلى الله عليه وسلم ركعتان بسواك خير من 70 ركعة من غير سواك. Dalam riwayat hadis Nabi menyatakan 2 rakaat yang dilaksanakan oleh orang yang sholat dengan bersiwak itu adalah lebih baik 70 rakaat daripada sholat yang dilaksanakan orang yang tidak memakai siwak. فإذا فعلنا ذلك كانت صلاتنا مقبولة. Kalau kita perhatian begitu, kita berharap sholat kita akan bisa diterima insyaallah. مقبولة ببركة الجماعة. Apalagi sholat berjamaah, insyaallah berkat berjamaah aja sholat kita yang serba kekurangan insyaallah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. إذا كثر الماء لم يحمل خبثا. Dalam satu hadis masalah air, idza kathural ma lam yahmil khabatan. Kalau air itu banyak enggak mudah dinajisi, tapi kalau air sedikit kena najis walaupun enggak berubah menjadi najis. Kalau air banyak enggak gampang menjadi najis. Begitu juga berjamaah insyaallah akan bisa menjadi salat kita diterima oleh Allah. Salatul jamaah tafdhul ala salatul fardhi bi 27 darajah. Illa 3 daqaiq. Salat berjamaah itu lebih utama daripada salat sendiri dengan 27 derajat. Tabi'u ahlakum wa auladakum fi ada' as-salah ala wajhiha as-sahih. Karena itu perhatikan keluarga kamu, anak-anak kamu melaksanakan salat dengan cara yang sahih, yang benar. Nabi sallallahu alaihi wasallam muru auladakum bis-salati li 7. Muru auladakum bis-salati li 7. Yaqul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW menyatakan anak-anak kamu mulai umur 7 tahun sudah harus diperintahkan untuk sholat, saudara. Umur 7 tahun sudah harus diperintahkan untuk sholat. Wadribuhum ala tarkiha li 10. Kalau sudah 10 tahun anak kamu harus kamu marah. Kamu harus siap memukul anak kamu, tapi bukan pukul untuk penyiksaan, untuk sebagai pendidikan. Kamu harus mukul anak kamu, marah kepada anak kamu kalau kamu enggak sholat. Wa farriqu bainahum fil madaji'. Umur 10 tahun kamu harus pisahkan anak kamu laki dengan perempuan dari ranjang yang satu. Enggak boleh satu ranjang, harus sudah dipisahkan. Fa idza amila auladuka a'malan salihah laka kan al-ajru wath-thawab lak ayyuha al-ab wa ayyatuha al-um. Kalau anak kamu berbuat baik, sebetulnya pahala bukan pada anak kamu karena belum balik dia enggak dapat pahala, tapi pahala akan didapatkan bagi ayah dan ibunya yang telah mendidik dia. Barakallahu lakum fi hadzal majlis al-'azim al-mubarak. Mudah-mudahan Allah memberikan berkah kepada kalian semua dalam majlis yang penuh berkah ini insyaallah. Wa 'ad 'alaina wa 'alaikum barakat al-habib Ja'far bin Shaykhan al-Thaqaf alaihi ridwanullah. Mudah-mudahan juga kita mendapatkan barakah pendahulu kita khususnya Habib Ja'far bin Shaykhan al-Thaqaf. Wa nakun mithluhu bi idznillah ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah kita bisa serupa dengan beliau insyaallah. Nakun min ahli al-Qur'an al-'azim. Mudah-mudahan kita juga menjadi ahli Al-Qur'an sebagaimana beliau. Wa nakun min al-ulama al-'amilin. Kita menjadi ulama yang mengamalkan ilmunya berkat beliau. Wa barakallahu lana lakum fi syahr Rajab wa Sya'ban. Mudah-mudahan insyaallah Allah berkahi kita di bulan Rajab, bulan Sya'ban. Wa nuballighana Ramadan wa inna fihi 'ala as-siyam wal qiyam wa tilawat al-Qur'an. Mudah-mudahan insyaallah sampai ke bulan Ramadan sehat walafiat, jadikan orang puasa yang baik, qiyamul lail yang baik dan ahli baca Al-Qur'an dalamnya. Wa nuballighana iyyakum hajj baitihi al-haram wal umrah. Mudah-mudahan insyaallah Allah sampaikan kita bisa haji ke Baitul Haram dan bisa melaksanakan umrah insyaallah.
وزيارة النبي صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام. Dan mudah-mudahan insyaallah juga ziarah sampai ke Madinah sekadar ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. جزاكم الله خيرا والعفو منكم. Mudah-mudahan Allah memberikan pahala yang besar dan beliau mohon maaf untuk yang meninggal dunia, mudah-mudahan Allah ampuni segala dosanya, yang sakit Allah sembuhkan dengan segera, dan yang hamil insyaallah melahirkan dengan mudah, anak yang akan dilahirkan seluruh anak-anak kita semuanya jadikan anak yang saleh insyaallah. Al-Fatihah.